Raha, raha, raha. Ah, raha. Bobali, eka c'est pas bien. Ah, wao c'est pas grave, wao. Wao ngodjo bera wao. Watsina pvanu wadjo bera wao. Kwezi daho djitukufu. Kwezi wazee wa Yendeni mdjumba warumwa daho linu kwezi. Wadjomba, wadjuwa ushangira shuhuli. Na baba wa mila, na wana wadamika wa bali ya harusi woyi. Niwamba, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Si wapvanu kwezi, na baba he mwana woyi, ukaya ngapvo wadamu ngapvo wa mila. Sha, ajo tindele vumbo wadamu randzi, ukaya wo ndo watrende, walo aula watrende vumbo pvanu, eridje ndo vumbo wa mila. Ukaya, emwana woyi hazalwa ni tajiri mhuu wa roho, ukaya pvanu kayiri tajiri wa roho, raha na mali. Ukaya bwana Mahamdu Hamadi, eroho yahahe, yoyo tajiri. Ukaya Mahamdu katsi pvanu, Mahamdu katsi pvanu. Sha ndi ya Jamali ukaya, Jamali, wadunge na Salimu, wende hapvo mashuhuli yawo. Ukaya, ika Jamali udjungu bapvuni mwa Salimu. Yapvo mkini ukaya, yapvo, ani djo bisema twa wono bo Jamali. Yapvo ngami yapvo, hapvo mashuhuli. Badala vumba embaba wa mila, embaba wa damu. Apvo ngaridjo angalia. Ukaya, ngamwona hale mwana ya kantsi. Salimu, harapvwa. Eka mranga, ukaya embaba. Imo pande, ukaso pana mwono msheni djawe. Ukaya bado ka Salimu etse maboto. Yani, kana hima ho udrwatini. Sha imo pana mwono msheni, idi hindri. Ado mbiso mwono kabisa, biso mwono djawa ndo uone. Ukaya embaba wa mila adunga na bwana harusi woyi. Oyi hapvo harumwa mndaya. Asiba hapvo wadawoni. Uka oyi mdju wa Alhaji Mmadi Swalihi. Sasa wale wadjuwa Mmadi Swalihi. Ndo wadjuwa mbaye. Uka wani wao mapesa marufu. Uka woyi ndo oyi bwana Bena. Saidali. Woyi nde mbaba ikao. Habari ya Salimu, ya djo dahoni hunu, wende mbaba wa mila ya djalozi Salimu. Sha udani hotsidiwa zo kaya, karamba ndo baba wa mila. Apvo ngapvo wabaya hayo. Kaya karamba mbaye. Apvahani hali Alhaji Mwasi Said, mbaba wa Usamu, kanamba mbaba moda kwani. Wo mbaye, mbaba wa mila. Ona. Karamba, Alhaji Mada Madi Selemani. Wotsi mbaba si, wo mbaye moda wa mila. Adiri kumbe, Haji Muri bwana. Wao, karamba teshi. Wao, wabaye, woda wa mila. Na fukazi karibu bo wabaye. Ramlo kari simbo wa mila kaya. Ari sidora ki kaya ono, zawara ndo kaini. Ari ngapvo wata kati kanga ngwa waku. Ngwa ono, zaro tumkinishia wari rumile. Wangu wajari tuweba. Sha, kena utsonga bari ngapvo mbade. Kese ndongo razona pvanu. Kikari bo sha marahaba, bari, ndjo bo sha marahaba. Edjo kudja renge, nda renge sha. Kifari bo sha marahaba, utu kufura uda wanu. Afwale rafu wa baba. Amba katsonda haku, apvo ngapvo wananya wa Salim. Ukaya karamba wananya wa Salim, wo Adrami, Saidi Hamadi. Karumba Adrami, apvo ngapvo mwananya Papa Djambaye. Papa Djambaye. Apvo ngapvo vungu wa shima, msidiwa ze ndrongo. Ukaya, eka mwisha mwanadamu, akapvanu, hadezilwa, haika ina itsoshe, utwa ile ya ndando. Idjwa meri bana ngugu wanu. Baika pvandza pvanu havumbulwa. Olio kaya djo ya djiprésenter benge 5 euros. Yanike mtumisha. Apvo namke hayo babura. Ushiyo. Alafu ara miaka. Ara miaka indi. Ikaribu wananya wa Salim. Apvo karutuvumba Alhaji Shimali. Kaosi umdjua. Mvungue Najimu. Mvungue Ayadi. Nane mwananya. Nurdini kawa lao mdjini Babadjani, ramba rivungue pvanu, rivungue na Alhaji Nagibu, kamba Nagibu wo. Bege kasi na pare shasi mpara kovu. Bege kasi na pare. Shasi. Sitsamba kovu. Ani, ili. Shukuri ya kwezi. Alafu baada, kumbe karisiki wale warumia ndo vikwezi. Ruma nde daho la Nyankotso, kali nde daho, enda imo daho nyi hunu yambwa Alhaji Rashadi wa Yusuf. Ukaya emana rambo mbaye nda wakaya hazaya, tsiba ya kantsi, halele, woyi mdjuhu wahe. Apvo ne soka ye mbaba wa malezi. Ndo daho ni wanduza mze mbaba Yusuf, asa kemba mze mbaba Yusuf. Ye mdjomba moja wa nyuma. Karibu mbwa mwasi, karibu mbwa mwasi. Mwasi, ye mbaba mwa unu ade mdjomba moja wa nyuma. Ani manya sanga dju. Wadjo, nwana moja wa nyuma, ma Alhaji, wale wangu, Alhaji Fidali, kanju, mwana mwa hunu. Haurande Muhammad Fidjo, wa hunu. Bari warambia hindi. Salim woyi udjalole, mwana wa Alhadji Ibrahima Muhamadi. Ukaya Ibrahima Muhamadi oyi hama anzi. Ikangoro harumwa turufu. Zanzi zo nne, zo valeur ndzima. Ikangoro ulatse ndzima, utsuke zo latse ya pau. Ya pvili ndo utsuke zo latse ya ufu. Bayo ikadja za, bashanye kupane shipaza ndo mendo. Ambiso latse ya kupa. Ba Ibrahima oyi, ba ikada tangula twa shipaza mdombo mtambo ka, mi ntsina karata lindi, no tsito. Ba ye hama Ibrahima Muhamadi, wadahoni unu, inu anzi ya shipaza, wadahoni unu Ibrahima Muhamadi. Ukaya ye, wadahoni unu. Ani habandeze janibu pia. Ani kapvatsi mndru ikao, ye udjofanya mbano pvatsina Alhadji Ibrahima Muhamadi. Wadja wangu mlaze mwana woyi, woyi mwana wa kizungu. Ukaya, woyi mwana azalwa hunu. Salimu, Komori si amba Salimu Mahamdu. Bayi hunu apvasa holi wadja mwana azalwa hunu. Kana ndo amba Salimu Mahamdu. Ukaya woyi mwana wa, ramba babahe tajiri wa damu, wa roho, sha Ibrahima woyi tsena. Wize ya barazi zidongo pia ukare mali rero, awe tajiri. Ukada ndo mpara Salimu Mahamdu na ngundewo. Azo ndo amba hindri. Salima Mudu. Aya hindri. Ile mwana mshe ndo djuwa ya bando. Kado amba Salima Mahamdu, djuwa amba, oyi Salima Mudu. Uka Salima Mudu, wa mndru wa mali. Na wangu djuwa kana ubo Salimu. Kama si wa benzi. Elewa, udjuwa kana yo. Na Voilà. Alafu. Alafu baada warambia djaro she marahaba, na wakamloka wale haku, ukaya, mtsimala karibu. Ukaya sa, wendji wandru walo pvanu, wanu walo harumwa ye 93. Na mndru harumwa 93 kandza shidi, asuna mali tsuka yontsi, benge nde 92 tsamba hayi hule, kwadjamba mahala manda hule. Awonge kwezi, heze ndrongoo razona pvanu, waramba riko she marahaba, ka, ejo muso Mwenyezi Mungu, ka, he ndrongoo ilo pvanu pvanu. Kadjadjuwa shinda rihandze bahari. Ukaya ngeri sona zare ketsi sona sola pia, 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 pia. Awo tsi, djova mpare pompier wadjale, ka hindri. Wandru wale walimbe ndo hata wale kwatsudjuwa waroha. Na wasi na djo djo warifunge ukaya wamba hindri. Isi ndo tsanya pvadzima. Apvo kinde mana lala ha ulutufu. Sha zinu zabakisha pvanu. Zikadja menya. Sha ridjiwani zo. Ngari pvo marahaba, marahaba, marahaba. Sha baada ya izo hindri. Ikamra pvo sha marahaba. Umbizo sha mdaye marahaba hanyu yo. Yo kado kaena kushini. Sha marahaba ndi adunga na mapesa. Sha bayi, bayi sa, bayi bena bayi ndi. Ikangu ko shuwa marahaba, yadunze na mapesa. Ukaka adunga na mapesa, woso dunga na zigelegele. Aba heza, zalawa pvo hindri. Wanika bahasha ya 700 euros. Warambia uka 700 euros iyo, wende sabuni, ya hesha ulala shunda pvanu. Wenda billahi, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sabuni, sabuni. Sabuni ya. Kwezi wababa wa mwana mtukufu, wadjomba no wananya, no wandzani ikao mumbali ya udja wadahoni hatru leo. Eza mwando ne marahaba sha, kabla ya umnika ne marahaba iyo, ndo mwambia nuka pvanu marahaba wi mongoni mwe makalima ikao yo matukufu, sha yo madziro. Au kama marahaba ikao uyamba, udjo uyamba, ngana pvanu ngo, patala zuzu. Udjo uyamba, wayo she, sha we kushindi waona, ila furaha ikao ngiyo rohoni. Ila badi, monsieur Mrenda, ikao ngwadjoze no kuzo, anala. Ngiya pvo ndo tsorenga mashashi na be marahaba. Himona mwamwali ya udja hunu. Hema limwari beli ya udja pvanu leo. Nani utukufu ikao ndjuwa mnatsi. Emalaho ya hanyu harumwa ze hali ikao ngizo ndziro na ntsi inu apvaha mlidjile pvanu. Apvo emarahaba ya wande ya riladhimu, o ushashi wahao, no windji wahayo kwezi. Kwezi bwana Salimu Mahamudu, ngafikiri hu udjuwa lede huwa kahudja. Owa urapva kwadjapvewa. Na ngamdjuo katsena izo ndjoka uhambia zo pvanu ngozidjuo sha ngamtawo nirudi nziredjeze. Ho wananya, ho wananyaho, wadunga na wadja pvanu. Ukaya, eda huwa hadja, mana bango lidjuo. Wetsi mfumatsu. Wetsi mavwakili, sha zo ndrongoo zontsi pia ngozirambuo. Nano urapva udjuwa, emalaho wendao. Ndo mana wadja wa, aremo mlango hunu ndani hata wa karibisa. Apvo nge daho wadja linu, ilo daho ikao litimu ze mbawa nne za daho. Bali hata ba, madama zitimu sha zo zitsanga za mbawa djumwa ze mbawa nne izo. Waka, Haini mba wandzima we, ika wangu djoka utadjia. Bahi ika utsorele sango tsonda indo djilo ya wazingara. Kada ho inu ngapvo mba wandzima ika yamba ya wabaye. Ika ngaridjuwao, sontsi pia si wa marenga. Daho linu wabaye wahalo. Ndadjo shinda nipvoni wawaze, nge ngasina wakati. Kwa djamba utsona wakati, na wonlo mshashi. Zangu ngamwadjuwa, kami kwa marenga, ni mi udjuwa ezi wafanyao. Sha mtsowanika baadhwi. Ya mze Rashadi, na mbaba Samiri, ze mbaba wabaye, ikao, wananyao, ikao, ze mba wa izo ngizo zindji, za tsanga, wadjuwa kidi kwezi. Mwanadamu wao kutsina pvahanu, ikao ngodjo kandza mbaye, ya utrende, au ya uhumiye, ike ngodjo kabwe pvatsi. Daho linu kwezi, ngilo na mbawa ya pvili yawe ikao ya wababa. Ikao upande uwo wadjau tsena, haini mbawa hama linu nahambiya ngodjo parisa, itsanga za zindji hanu pande undrwadji. Apvo ngapvo wadamu, hama nde heli za kazambisha pvanu hata nde pvanu, nano wa mila. Ikao, enamna iyo ntsina udjo kantsi pvanu wambe wontsi pia, ukanga dubula la pvanu. Sha udzirwa heli daho linu tsena apvo heni mndru apvo ye dzina la tsotimu. Kapvo nde vumbwa mdzima uwa ili wadjo tosha. Sha ika ndja vumbwa tsena baada heni dzina lo dzina. Lona tambwa kwa mfikiri mla mndru mdiwaza sha. Wanama, no wazee wangu ikao ngwao dahoni yo ngwadjo hundjulia. En tout cas, mtsoringa wangu waili wararu. Ikao madama ngapvo mbaba wa damu Hamad Edi. Na kadi mnaza pvanu Ibrahim Hamadi, ikao baba Arizali ya binti, ikao ngodjo mrenge wa ikwezi. Ngapvo Monsieur Ali Hamadi, ikao ndo baba wa damu. Ngapvo baba Zainuddin, ndo baba wa ngili daho linu. Ngapvo Monsieur député, ndo wazee ikao ndo walo le daho linu, nano wazee ikao, hama ndeli nazamba ngwao wendji ikao heni mdzima wena dzina. Sha, ndeni ntsina ngubu wakao, ngudjo kwande mwana manga mdjumra. Buna na kovo ntsina ngubu wakao ngudjo ndange. Sha tsi vumbwa wa wazee ikao ndo watrende yawo, wani, wawakili upande wa kwezi. Apvo mwando hambwiri. Madama pvadja harumwa wadjomba, ikao nusu yao wadjomba wao ngwao wabaye sha baada litsangaza, apvo wabaye udjuma wabaye, ndadjo tsanga na wadjomba, ikao baba Mustakima na baba Husamu, wao wadjoka harumwa wabaye sha ali madama baba Samiri na mze Rashadi ngwao wabaye, apvo ritsanganya harumwa wadjomba, sha apvo wadjomba lola, la hoilo, apvo ngapvo Monsieur Fidali ikao ndi udjowa. Udjo wati yapvo pia wa harumwa le boho ilo. Sha pvo hama ndeli nahambia tsena mdjo ndo ni ziredjei. Kwatsi mdzima wala kwatsi ili wala heni mdzima we mdjomba kwezi. Apvo wano madaho, ntsina ukantsi nzambe. Kaya ngapvo ze Samiri, ngapvo ze baliye kawe uka mdjomba haka mwana mme mdahoni. No, no, wandru wadja apvo wantsi pia kwezi. Apvo nge yapvo. Tsandza ntimize yapvo. Ya ukaya apvo wandru, wandru ikao udjola tama, au pare tama, enge kutsina beya ikao lilahikiwa apvo, au ngilo na mndru yapvo. Sha wandru wangu wa yapvo, kwa utahati heni mbanu ikao ngudjo kauyandza, ngwao tayari, heni urumwa ikao ngudjo kandza uwarume, wandru wao, ngwao yapvo, wahushidiye, waurumishihe, waho warumishihe, kamwe ngwapvendze udjo tsangaze edaho ilo tsena, udjo kemba wa Mungu ni muzemba wake angizo daho niho, ulitsangaze. Apvo nge yapvo kwezi, madama wakati usa uhisa no e couvre-feu nge dukandi tsali yapvo, apvo wamrudinde djeza la marahaba, ukaribusha la marahaba, ridjibiwa no mdjo hanyu pvanu, rirenge mwana ikao ndo ribaliya pvanu, nane ze mali ikao mrirwalezo dja pvanu, rizikubali, rizirenge, na si ngaridjo humrenda ndjema, insha Allah. Hatini wakati ikao Mwenyezi Mungu udjo tamani mdzima harumwa wo, hauka ngasina wakati ikao ngadjo lazimu rirande ze roho, apvo ndo wakati ikao mese ngaridjo kaulawana, ika Mwenyezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Walio ndizabari kawa mzamisha. Kairiri ritowe Fatiha. Mbele ndole dua. Mwenyezi Mungu yadjaliye ya suluhisho mambo. Inshallah. Ya dhumania. Inshallah. Baba ni nani ya kabidi ritowe handani ngeri ni kwa zangariwa. Shaka bati za abegi. Inshallah. Nge sharifu na rilike Fatiha. إلى حضرة النبي المصطفى الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في المال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين ولأصحابنا ولأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في العافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ngamdjuwa, wo wangu mwandzima, Mngu hanika we, roho idjiviwa. Wendo riziki na djiniwa, leshe ngapvo watso udjuwa, ka bahati kesi nganiwa, na uwadjo ula molewa. Ola kiudoni waniya, matunda na kusudiwa. Tsamba ndaye, tsina umana naye. Tsamba ndaye, tsina umana naye. Na Mungu yanilea, Mungu nike naye. Na Mungu yanilea, Mungu nike naye. Adjuza. Adjuza. Thank you. Kao mtsanganyiha pvanu usiku wa leo wenu. Ba ngamdjo ukaya tsika udahoni tsirumu mwana, haundana na udhuri, kadjadjo adja pvanu. Apvo nge apvo ngamtsaho samaha, ba apvo apvaha tsi hakilwa mikoko. Nidje nimrongozeni, wa imma esamaha ngamwitsaho usoni mwanyu, bayi mwana, namruma pvanu, haudhuri. Oh, sawa, assalamu alaikum. Kapvatsi zindji zo hamba, bayi zo hamba, ngardo zamba. Wakati djo hudja, wakati djo rekanda hunu, reka Ngazidja. Ngariombao heri na baraka na unono na maesha mema yaho wana wanu, waishiliane, welewane, pvadzima na zifamiyi zahao wontsi pia, insha Allah. Haizo kwezi. Woyi mwana Futuna wa Saidi Hamadi. Ani, wanu ndo wana sha bwana harusi. Ikao, mwana Futuna, na mwana Nafika Mhoma, na mwana Salma Mahamudu, na mwana Shamsia Ali Abdu, na mwana Fatu Ali Abdu. Wao ndo wana. O wana wa ndrumu. Ndje nimwambieni ukaya marahaba mendji, enfin, marahaba nga mendji urumu. Msamihi nele foti djo biraba. Ke mwana Futuna hamba nambe ukaya. Boko, kayiri unda nurumi apvaha, holiho mwana waho wa mdruma, nge udhuri. Iyo nde mana pvangu nadja pvanu leo, sha mdjoka na pvatsi daraja hatru, daraja ho wana hatru, mwadjuhu, apvaha sikati, harumwa ze taratibu zinu. Wana wanu, wadungana no wadzadze wahao, ikao ngamwaonao wontsi pia ngwao pvanu, wadungana ne makoko. Oro walo hunu, oro walo hunu. Ngamwaonao pvanu. Wanambia ukaya wakaudja waone mdrumshe wahao, wambelia heri na baraka, na furaha na unono, na mahaba na nyandzo, na fwariyo na zindji zindji za maana, kamgwa wapvendze. Wadje waone mdrumshe wahao leo, wakaudja wambizwa naye rangu djana, leo wakaudja dja wambele kado yahahe, no wamwone, wamdjuwe, wamwelewe. Apvo nge apvo wana wanu, wa ndrumu, ndjeni wambeni ukaya, heri na baraka, wambelia kado sa yinu, ikao ilingana hena pvone. Nana pambo la 1000 euros, ikao lidungana ne kado ndjema baraka yinu, sha yinu, mafitsi, mali, madjaya, sha yi muhimu, ndo wana wanu, weshiliane mwelewane. Jusqu'à la fin de votre vie. Inshallah. Donc, apvo, tsi zindji, ba ngamdjo wakati ngo mfupvi, na pvo nangwa kuvote na mbeze, ridjeri nike mdzadze baraka woyi, empambe wahinga dahu. Ena bwana kela baraka mbaono. Tahunba leo leo. Tahunba leo. Mndru tsori ndrinda mbapvi besha pvala ngozi djuo. Apvo nge tsirumwa pvanu le daho, ngamdjo uka pvanu ritsola Kurani, ngaridjo Kurani, na apvo ilo tsi kura la madjaya, sha ilo kura la heri, ikao wana wanu, ngwadjo udjeli yeke inu heri, yaka utsanganywa harumwa baraka, ika Mngu apvendze, tsirumwa no wadzadze wo dahoni hunu, ikao mwana Amina Mmadi, Madame Fidali, apvo nganivumbuo, ha udjimlifu ba ngamdjo wakati unu, kanga sina furaha na raha, ni wandru mwatsisha shegelegele sha masara na pvo roho nge djibiwa hata nge mfuba sho pulwa. Bahi mdjone furaha ilo na masara rohoni. Sha ngarandzo rikatise ze ndrongo. Hauhandza, ngamdjo wakati pvatsu sisi rikahandza haufupvisa. Sha ngamdjo furaha ngiyo indji. Pvala ka mndru ngena furaha indji, mndru kada marogozi nge atsi nge ondja hapvwewa. Apvo nge ridjibiwa, rimrengeni ze sura nyi tukufu za hanyu. Mwaribeli ya heri na baraka udjo dahoni hunu, ukaya karitsina ndjema ritsodjandza rimrendeni zo, na karitsina furaha ritsodjamba riyambe. Abala tsika wa ulamba kodi mwanishika. Apvo nge, ngamdjuwao, ukaya, wadzadze waribela, e bwana harusi woyo, e karitsina ndjema ritsodjandza riziwambezo. Eba madrame, eba nde koko wani ya ndjema mahusa mubaraka. Madamu Haji Mwasi. Hauka mahusa, moyisi mwandza raha ne dia ma Dubai. Tunga udjo wambeza sa telesha. Hanika, baiti kyoto wa ino ni mdubuleno ya. Marahaba mendji, marahaba mendji. Wandru wanu ngwatsa. Inshallah, inshallah. Sisi kamna uwamwa, ngamdjo uwa mihono ni marahaba, marahaba. Ndja harumwa heza karama za Mwenyezi Mungu. Marahaba, marahaba. Apvo si karitsu uleta, no siti wafupi rikandza hwambanda, hwambanda. 46 baraka. Apvo nge wadzadze wa dahoni hunu, pvanu mi ndjadjandza kati wavumba wontsi ndiye, hau pvanu, ngapvo madam Fijo, ngapvo madam Fidjali, ngapvo madam Yali, pvanu wadzadze wa, shatsonga mtsomona pvanu, wamba kwa bwana, pvanu ngarehao, ritsikio dja riruhuwa hata ya shahula shisa pia, hau kaba ndahula, insha Allahu Taala. Hau Mungu aribule heri, eka Mungu apvendze, pvanu imbismillah raka, hura ngaridjo hundra lillahi, eka Mungu apvendze, Mungu arinike unono, Mungu adjaanlie ndola inike mfano, heni mwana, yadwamba Mungu adjaanlie nike ne ndola ya Tania na Salim Baraka. Apvo nge izo ndeze habari. Baba neka tsena ndza ndrongo hakuu. Apvo ngaridjo ndja rilale pvanu hata pvo masiku. Na wangu wa couvre-feu. Ah, voilà. Eshele, baba no. Leo 18. Ah, ngapvo si ma clandestins, ritsona ba. Eshele couvre-feu. Nzo valable. Apvo nge apvo. Rolo pvandru watso pvandru walo Ngazidja, ro walo Manga, pvandru Mvubwani pia, hapvatsa mbele famille Kurani. Edjo amba ma wali kadja Mvubwa, hapvatsi kitoha harumwa famille. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsambo ka usiku wa leo unu. Eyo hamba katsula lesa pvanu famille Kurani leo. Waka udjare mane zifuba. Hayi, izo bizu 12. Halafu wa itani ya wadjaye. Tani ya wadjaye. Ibrahim Muhammad. Ha? Mdjuhu wa mshe mzee. Na mshe Mariamu mrudjaye. Halafu pvanu tsiminga mwangalo, he matso dja unga mwana upandula kamba tengwe. Yetsi pvode pvo ni mwana he matso nda ine mruma he. Bwana Salim Baraka. Wo 46 hangu tsirenge tsibara. Marahaba, ona. Mwanangu na mzaha, pvanu chao. Sema kitsi waza hata. Madam Yali, wonja chikuwaza. Pia, pia nacho djila amma awali. Voilà. Allez, allez, allez.